Уӕ изӕр хорз, нӕ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Йӕ куыстӕй исы хцондзинад, фермеры архайды ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ. Алыгъуызон конкурстӕ ӕмӕ мадзӕлттӕ куыд ӕрвитынц сывӕллӕттӕ лагерь «Солнышко»-йы сӕ улӕфты рӕстӕг. Балц Сацхены хъӕуы ипподроммӕ донецкаг лигъдонтӕ арвыстой цымыдисон рӕстӕг. Куыст цардӕн фӕрӕз, уый афтӕ кӕй у, ууыл дызӕрдыг нӕ кӕны не мбӕстаг Тедеты Сергей. Уый кӕны зӕххы ӕмӕ фосдарды куыст ӕмӕ йын ис хорз ӕнтыст йӕ архайды. Фермер йӕ дарддӕры фӕндты тыххӕй радзырдта науӕдзхӕссӕг Кокойты Анжелӕйӕн. Фермеры куыст Тедеты Сергей кӕны ныр 2 азы. Райдианы куыстуарзаг лӕппу йӕ чысыл хӕдзарад байгом кодта Знауыры районы Аунеуы хъӕуы. Ӕмӕ уал фыццаг балхӕдта 40 сӕры ставд къахфос. Азы размӕ фермӕ райдыдтон аразын. Корпус сарӕзтон, с нуля сарӕзтон, посадтӕ кодтон, крупнорогатый скотмӕ. Ластон мясной порода. 40 голова ластон. Мӕ ардыг афтӕ сабыргай райдыдтон. Фос чи дары, уымӕн йӕ сӕйрагдӕр аудинаг у холлӕгтӕ ӕрцӕттӕ кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ Сергей паддзахадӕй арендӕйы райста 40 гектары зӕххытӕ. Уыдонӕй 30 гектары байтыдта эспарцет ӕмӕ италиаг люцернӕ. 8 гектар та хур байтыдта. Германӕй райдайдзыстӕм кӕрдын уже. Зӕххытӕ мӕм нӕ уыди, мӕ цӕсты арендӕй райстон. Холлагӕй сух кодтон. Дӕхимӕ куыннӕ уой зӕххытӕ, уӕд ферма дарын дӕр. Афтӕ никуыдӕй фӕдарджынӕн. Ацӕугӕ азы ма фермер ноджыдӕр балхӕдта цалдӕр сӕры ставд къахфос ӕмӕ уый тыххӕй хицауадӕй райста кредит. Сергей ӕрмӕст фосдарды куыст нӕ кӕны, уый ма байтыдта хойрагон культурӕтӕ дӕр, самал кодта хъӕууонхӕдзарадон техникӕйы 2 иуӕджы. Афтӕмӕй сӕ байтауын ӕмӕ тыллӕг ӕфснайын бирӕ фенцондӕр. Сергей нымайы, зӕгъгӕ, тохы быдыры иу хӕстон дӕр хӕстон у ӕмӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст кӕны йӕхӕдӕг. 2 къуыримӕ уал уый бафснайдта 8000 хосы прессы. Нӕ техникӕмӕ бафтыдтам, цӕмӕй дӕхимӕ техникӕ куыннӕ уӕд зын у афтӕ. Ну, сервис дӕр нӕм фӕкӕсы, фӕлӕ уыдон дӕр техникӕ абон буркой рӕстӕджы. Ну, мӕнӕ райстам стыртӕ, пресс-подборщик райстон ӕртӕйы. Риджынӕмӕнгӕй нӕ кӕрдӕн дӕр ам дӕр балхӕдтам. Фермеры хӕдзарад саразын, уый йӕ къахыл слӕууын кӕнын ӕнцон хъуыддаг нӕу, фӕлӕ сӕйраг у, цӕмӕй адӕймаг зивӕг ма кӕна, банысан кодта ӕвзонг фермер. Кусын хъӕуы, цӕмӕй сельский хозяйство зӕххытӕ дӕр куыннӕ кусӕм, хъӕд кӕнын чуа. Фыццагӕй куыд вӕййы, фӕлӕ стеужир чохырджына зӕххы куыст. Зӕххы куыст ӕнцон хъуыддаг нӕу, уый адӕймагӕй бирӕ тых ӕмӕ зонындзинӕдтӕ домы. Хъуамӕ ӕдзух змӕлай ӕххӕссай дӕ аудинӕгтыл. Афтӕ архайы йӕ хӕдзарады дарддӕры райрӕзтыл Тедеты Сергей дӕр ӕмӕ йӕ къухы ӕфты зӕрдӕрухсгӕнӕн ӕнтыстытӕ. Кокойты Анжела, Олстаты Зауыр, Ирина Гогинова, информацион рауагъд абон. Арвыстой хъӕлдзӕг рӕстӕг. Донецкы адӕмӕй нӕ республикӕйы рӕстӕгмӕ чи ӕрцард, уыдонӕн организацигонд ӕрцыд цымыдисон балц. Уыдон фӕуазӕг сты Сацхены хъӕуы ипподроммӕ ӕмӕ сын ам сарӕзтой экскурси. Семӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Донецкы адӕмон республикӕйы нӕ бӕстӕйы рӕстӕгмӕ цы лигъдонтӕ ис, уыдон уазӕгуаты уыдысты Цхинвалы районы Сацхены хъӕуы ипподромы. Ацы балц уыдонӕн сорганизаци кодта президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Цхуырбаты Татьяна. Уазджытӕн ауагътой экскурси, равдыстой сын арӕзтадтӕ ӕмӕ сӕ атезгъо кодтой бӕхтыл. Бӕхдоны хицау Къӕбулты Ринат сын радзырдта уыдон миниуджыты фӕдыл. Мы решили вновь пригласить наших гостей из Донбасса, посмотреть нашу родину, природу нашу и привести их сюда, на наш ипподром, чтобы дети покатались и взрослые тоже, набрались положительных эмоций. Конечно, когда было предложение поехать сюда на ипподром, было очень много эмоций таких положительных. Я рада, что мы общаемся, возим их, показываем им нашу природу и доставляем детям удовольствие, потому что сейчас у них очень тяжелое время, тяжелая ситуация, и хотя бы чуть-чуть так разнообразить досуг, я думаю, что это хорошо. Экскурсийы хайадисджыты бӕхтыл сбадын кодтой инструктортӕ цӕстдарды бын. Уыдон бузныджы ныхӕстӕ загътой Цхуырбаты Татьянӕн ӕмӕ Къӕбулты Ренатӕн ахӕм балцы ӕмӕ сӕм хорз ахасты тыххӕй. Мне очень понравилось, особенно кататься самой. Ты сама уже каталась? Да. На какой, чуть-чуть. на белой или на коричневой? На коричневой. Первый раз? каталась, да, раньше? Да, раньше каталась. Но вот сама именно я впервые каталась. Это очень классно, очень. Мне очень понравилось. То есть тебе не страшно было? Нет, вообще не страшно. Она прям как будто спокойная такая была. Президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Цхуырбаты Татьяна ма бузныджы ныхӕстӕ загъта автомобилон транспорты управленийы хистӕр Дудайты Альбертӕн транспортӕй сӕ кӕй сифтонг кодтой, уый тыххӕй. Биазырты Стелла, Джиоты Оксана, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд абон. Хайад исынц алыгъуызон мадзӕлтты, хъӕзтыты ӕмӕ конкурсты. Лагерь Солнышко рӕзгӕ фӕлтӕр хъӕлдзӕг ӕмӕ пайдаимӕ ӕрвитынц сӕ сӕрдыгон улӕфты рӕстӕг. Уыдонӕн ма организацигонд ӕрцӕуынц экскурситӕ нӕ горӕты цымыдисондӕр бынӕттӕм. Сывӕллӕттӕ сӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ исӕнгордӕй. Ног бон ӕмӕ ног цымыдистӕ. Сывӕллӕтты лагеры организацигонд ӕрцыд дыккаг фӕлтӕры улӕфт дӕр. Чызджытӕн ӕмӕ лӕппутӕн лагеры ӕрмӕст цымыдисон нӕ вӕййы, фӕлӕ ма ам райсынц ног зонындзинӕдтӕ дӕр. Алы бон дӕр сын бацӕттӕ кӕнынц цымыдисон программӕ. Сӕрдыгон улӕфты лагерь Солнышко-йы сывӕллӕттӕ сӕ рӕстӕг ӕрвитынц цымыдисон ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй. Ныр та сын уагъд цӕуы конкурс сӕрибар темӕйыл. Уыдон архайынц, цӕмӕй сӕ куыстытӕ рауайой рӕсугъд, уымӕн ӕмӕ сын аргъ кӕндзысты сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ раздзогтӕ. Я рисую море с закатом. Лето на дворе, а все у моря тоже отдыхают. Вот поэтому. Я рисую лес, потому что еще я рядом нарисую озеро, потому что мне захотелось нарисовать лес, чтобы было очень красивый рисунок. Я нарисовала пиратский корабль, потому что я в пятом отряде, и нас зовут пираты. Мне очень нравится в лагере. Тут очень хорошие вожатые, тут очень весело. Тут я нашла много друзей. Лагеры алкӕцы сменӕйы дӕр у цымыдисон. Ам сывӕллӕттӕ базонгӕ вӕййынц кӕрӕдзимӕ, базонынц бирӕ ногдзинӕдтӕ, фидар кӕнынц физикон ӕмӕ моралон ӕгъдауӕй. Раздзогтӕ архайынц, цӕмӕй фылдӕр хъусдард здӕхт цӕуа сывӕллӕттӕн сӕ улӕфты рӕстӕг хуыздӕр сорганизаци кӕнынмӕ. Боныгоны улӕфӕн лагеры уагъд фӕцӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ, хъӕзтытӕ ӕмӕ конкурстӕ. Дети здесь бывают с 9 до 6, с понедельника по субботу включительно. Детям здесь очень интересно, потому что они не первый год обычно. Одни и те же дети стараются попадать ежегодно в этот лагерь. Им бывает интересно. Сывӕллӕтты лагеры алцыдӕр арӕзт цӕуы нывӕзтмӕ гӕсгӕ. Сихоры улӕфтӕй дарддӕр сын сӕрибар рӕстӕг нӕ вӕййы. Цалынмӕ сӕ иутӕ конкурсы хайад фӕисынц, уӕдмӕ аннӕтӕ та фӕхъазынц футболӕй. Мы всегда играем на улице. У нас мы иногда мы даже играем в казаки-разбойники. Мне очень нравится лагерь. Мне больше всего в этом лагере нравится то, что тут каждый день бывают новые конкурсы, каждый день нас ведут на разные экскурсии. Тут очень хорошие повара. Мы тут всегда мы тут, у нас бывают разные эстафеты. Здесь хорошо кормят, здесь каждый день бывают новые конкурсы, дают нам грамоты, и мне это очень приятно. Сывӕллӕттӕн цымыдисон программӕтӕ ӕрмӕст лагеры нӕ вӕййы, фӕлӕ ма уымӕн ӕддейӕ дӕр. Ам сын сорганизаци кӕнынц экскурситӕ ӕмӕ сӕ базонгӕ кӕнынц горӕты цымыдисон бынӕттимӕ. Мӕ зӕрдӕ музей фӕцыди Сталины ӕхсатӕ, сӕ украшенитӕ, сӕ мечтӕ. Уыдыстӕм МЧС-ы. Уым нӕхи надтам, стӕй ахъазыдыстӕм, ныххуылыз нӕ кодтой ма, стӕй бауагътой уым машинӕты дӕр сбадын. Абон сывӕллӕттӕ уыдысты сывӕллӕтты библиотекӕйы. Уыдон базыдтой чиныгмӕ аудгӕ ахаст ӕвдисын куыд хъӕуы, уый. Уый фӕстӕ сын библиотекӕйы кусджытӕ сорганизаци кодтой интеллектуалон хъӕзтытӕ, кӕцыты сывӕллӕттӕ хайад райстой райзӕрдийӕ. Лагерь Солнышко дыккаг сменӕ фӕуд кӕны ацы къуыри. Уый фӕстӕ та райсдзысты ӕртыккаг сменӕ, кӕцы уыдзӕн кӕронбӕттӕн. Бязырты Стелла, Медойты Ренат, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕмӕ ӕркодтой не мбӕстаг 43-аздзыд нӕлгоймаджы. Уый ӕрцахстой Уӕрӕсейы барадхъахъхъӕнӕг органтӕ 10 азы размӕ нӕ бӕстӕйы цы фыдракӕнд сарӕзта, уый тыххӕй. Ӕхсӕнгарзӕй ӕртхъирӕн кӕнгӕйӕ уый йе мбӕлттимӕ тыхӕй байстой дыууӕ рог автомашинӕ ӕмӕ ӕхцайы стыр суммӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ ӕмбӕхст уыд Уӕрӕсейы, фӕлӕ йӕ ацы аз 2 февралы ӕрцахстой Санкт-Петербурджы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ацы бонты не мбӕстӕгты зӕрдӕтӕ аивадӕй барухс кӕндзӕн ансамбль «Амонд-ы» коллектив. Хыгъдон концерты аивадуарзджытӕн фадат уыдзӕнис хъӕздыг репертуаримӕ базонгӕ уӕвынӕн. Уӕлдай ӕхсызгон та уый у, ӕмӕ концертӕй цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ райсой, уыдон ӕрвыст ӕрцӕудзысты, нӕ хӕстонтӕй Украинӕйы сӕрмагонд операцийы хайад чи исы, уыдонӕн. Цхинвалы уагъд ӕрцӕудзӕн Цхинвалы районы администрацийы цур ансамбль «Амонд-ы» хыгъдон концерт. Уый уагъд ӕрцӕудзӕн 2 июлы 11 сахатыл паддзахадон драмон театры сценӕйыл. Концертӕй цы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд уой, уыдон ӕрвыст ӕрцӕудзысты Украинӕйы Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы Хуссар Ирыстонӕй хайад чи исы, уыдонӕн баххуыс кӕнынӕн. Куыд алы аз, афтӕ ацы аз дӕр мах аразӕм отчетный концерт. Уже хъӕуты мидӕг сарӕзтой отчеттӕ, мӕнӕ 20 число аразӕм театры ансамбль, народный ансамбль «Амонд-ӕн» отчетный концерт дӕтты. Мӕ хус отчетный концерт нӕ артисттӕ дӕр афтӕ бафӕндыди, мӕн дӕр афтӕ бафӕндыди, ӕмӕ йӕ благотворительный саразӕм. Мӕ фӕрӕзтӕ тымбылы хус фӕрӕзтӕ Донбассмӕ арвитӕм нӕ лӕппутӕн. Кӕнуг ӕхца, кӕнуг та продукттӕй. Концерт у коллективы бакӕнгӕ куысты фӕстиуӕгӕн, ӕмӕ йӕм артисттӕ сӕхи фӕцӕттӕ кӕнынц развӕлгъау. Гаглойты Ростиславы ныхӕстӕм гӕсгӕ сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ барухс кӕндзысты ирд ӕмӕ аив номыртӕй, афтӕ ма равдисдзысты ног номыртӕ дӕр. Ирон концерт у, фольклор дӕр ис, дыууӕ группӕйы, иу группӕ хистӕр кары, иннӕ та кӕстӕр кар. Тынг цымыдисон концерт уыдзӕни, алкӕмӕ дӕр сидын горӕты дӕр ма республикӕйы дӕр, сӕмӕ ӕрбосой мӕ феной. Ӕппӕтӕй уыдзӕнис 13 кафты номертӕ ӕмӕ иу дӕс та зарды номертӕ. Ансамбль «Амонд» концерттӕ бацӕттӕ кӕны арӕх, ӕмӕ сӕ равдисынц куыд республикӕйы цӕрджытӕн, афтӕ уымӕн ӕддейӕ дӕр. Ӕрвылаз дӕр бацӕттӕгонд ӕрцӕуынц ног хореографион номыртӕ. Сноггонд ӕрцӕуы вокалон къорды репертуар дӕр. Гобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 19 июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕртӕ, ӕхсӕвы 16 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, чысыл къӕвда. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 6, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 2, ӕхсӕвы 13 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 7, ӕхсӕвы 14 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 5, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.